Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws. Hnub no kuv yuav coj sawv daws mus nuv ntses txiv ntoo txooj na. Txiv ntoo txooj los yog txiv duaj dej na. Mas sawv daws soj qab mus saib seb kuv nuv ntses txiv ntoo txooj ho puas tom thiab, txiv duaj dej nuv ntses puas tom thiab na. Xav paub hais tias txiv ntoo txooj zoo li cas los yog txiv duaj dej zoo li cas no, ho raws kuv qab mus saib tau na. Hnub no kuv yuav coj sawv daws mus saib nuv ntses txiv ntoo txooj na. Tam sim no pom kiag tsob txiv duaj dej lawm na. Ua ib tau ib tau li no na, mas tam sim no kuv yuav daum mus de coj los noj rau sawv daws saib na. Saib na, tau kiag los na. Cov no na, txiv ntoo txooj los yog txiv duaj dej yog cov no na. Cov dub dub no yog cov siav lawm na, ho cov daj daj ntsuab ntsuab no tsis tau siav na. Cov siav siav yog cov dub dub no, noj qab kawg nkaus na. Kuv yuav noj sawv daws saib na. Qab kawg nkaus li na. Muaj muaj nqaij na, nqaij zoo li no na, nqaij daj daj li no na. Noob me me xwb na. Muaj nqaij kawg nkaus na, qab tshaj plaws li na. Qaub me me xwb na, qab zib ntau dua. Nti noob pov tseg na. Noj tau ntau na, noj li cas los tau li na. Tsis ua cas li na. Qab kawg nkaus li na. Nuv ntses tom thiab. Cov no mas nuv ntses tom na. Ntses noj zoo kawg nkaus. Tej ntu dej ntu hav no yog muaj cov txiv no txi li no mas nws nyob tej ntu dej xwb na, mas nws yeej yuav poob rau hav dej xwb xwb li na, mas ntses yeej pom yeej paub na. Mas ntses twb paub lawm thiab ntses twb txeev noj dua lawm mas koj mam li muab coj los nuv xwb mas tom kawg nkaus li na. Los txog ntawm ntug dej no muaj ib tsob paj zoo nkauj thiab na, tsis tau pom dua thiab, dawb dawb zoo li no na, nyob ntug dej na. Tam sim no mas yuav chob rau sawv daws saib na hais tias nuv ntses yog chob li cas no na. Muab chob rau hauv muab kauv ntawm lub noob na, chob tau ib yam li no na, zoo nkaus li tus ko txiv na. No na, tus txiv ntoo txooj nuv ntag na. Ua tom ib tug no. Qhov ntawd mas qhov puas tim ub, qhov puas tim ub. Xuas tsho mas, xuas tsho qhwv mas, xuas tsho qhwv mas, xuas tsho qhwv lawm. Sab nrad lawm, sab nrad. Muab tua tas tas ntawm o xwb ntiag. Muab puag ntawm o xwb ntiag. Muab puag qhov no zoo nkaus thaum ib mus. Tam sim no los txog ntawm no kuj los pom ib txoj hmab tawg tau ib co paj zoo ib yam li no na. Muaj muaj plaub sab saud na. Zoo li no tsis tau pom dua thiab na. Zoo ib yam li yog plaub yuav chob tau tes tab sis kuj tsis chob na. Cov no yog plaub mos mos muag muag xwb, tsis chob na. Tsis paub tias paj dab tsi ho zoo li no na. Zoo nkauj kawg kiag thiab. Hnub no sij hawm kuj zoo kawg nkaus na, kuj tsis tau muaj neeg kov dej ua ntej, thiab kuj nuv tau ob peb tug li no na, muaj plaub tsib tug, muaj ob tug ho loj thiab. Xuas cov txiv no nuv tiag tiag na. Cov txiv no siav rau lub 9 hlis ntuj no na, 9 hlis ntuj tab tom siav siav no na. Nyuam qhuav tuaj nuv ib nyuag pliag no tau ob peb tug no, sim nuv mus kom tsaus ntuj seb tau npaum li cas na, mam thaij sawv daws saib na. Hnub no mas kuv tsis xyeej nuv na, tsis muaj tus thaij kuv ces kuv tsis xyeej nuv na, kuv yog tus thaij lawm. Tus tim no yog tus dab laug na. Laib kiag ib tug li na, tsis loj na, me me na. Qhov chaw no nuv tau ob tug na, muaj muaj khaub no ntses nyob kawg nkaus na. Tus puas tab tsis yog tus no na, tus no nws muaj nws na, tus no loj zog me ntsis na. Tab sis muaj ib tug khaub pheej los daig li no, muab nyuab kawg nkaus na. Tam sim no kuj muab tau thiab na. Tsis tshua luaj caj npab na, me xwb na. Tam sim no nuv tau ib tug ntses chob ko tw na. Tej zaum ntshe tuaj noj tab sis chua na tsis khawb qhov ncauj na, ntshe nuv koob ntses ntshe mus khawb lawv ko tw kuj laib thiab na. Kuj chob ruaj kawg nkaus na. Ib co nroj dab tsi txaij txaij ib yam no na, tsis paub tias yog nroj dab tsi txawj tawg paj thiab na. Tau kiag ib tus thiab na. Zaj no tsis tshua muaj ntses na, me me xwb na. Tam sim no txog kev mus tsev lawm na, yuav mus tsev na, nuv ib hnub kuj tsis tau ntau, tau npaum li no thiab xwb, tau ib nyuag tshais li no na. Ua tsaug ib tsoom saib sawv daws. Kuv daim video ua nuv ntses txiv duaj deg kuj tso los xaus tso tseg txij li no xwb. Yog leej twg pom leej twg ho nyiam no ho pab kaum tiv tam thiab kaum like kaum share rau kuv thiab, kuv thiaj li yuav muaj siab ua lawm yav tom ntej na. Ua tsaug ntau, mam li sib ntsib dua daim tshiab, sawv daws nyob zoo.